Meunyoe meunurot droeneuh Teungku Waréh, nyan ho geupeusangkot. Meunyoe sabab gobnyan jeulaih geupeugah MoU ka gagal, nyoe harus paham kalimat ureuëng carông lagée nyan, hai carông dalam berkalimat lah. Berarti geupeugah lé gobnyan, MoU ka gagal, tidak dapat dijalankan lagi dan hana jeuet nyoe, hana sika, sekian macam-macam lah. Jadi di saat tapeugah penggerakan sipeue-peue yang dilakukan di Aceh tanpa talibatkan MoU, jelas penggerakan kemerdekaan dan penggerakan kedaulatan jelas-jelas bertentangan dengan Indonesia, walaupun nyan non violent, tanpa kekerasan. Nyan kan jadi saboh pertanyaan bak geutanyoe, peue penggerakan nyoe? Tapi na geujaweueb lé gobnyan secara bertahap tanpa berlangsung. Peu kheueh perjuangan lagée nyoe geusampaikan lé droe, Wali? Ha, mungkin ke ya? Tapi ho asumsi ureuëng kiban. Kiban. Cuma nyang ulôn pahami, lagée awak droen kan. Gobnyan memang pembicaraan gobnyan dalam konteks politik. Ya, jadi memang kadang-kadang ureuëng nyang meupolitik nyoe keu macam cara geujak buet ke. Ya, na nyang jeuet irama tinggi, na nyang memang alu, jeuet tapeugah laju, kadang-kadang meusti lagée tanyoe, saboh saat kadang-kadang ngon musoh nyoe harus memang tameulôh. Harus tapanco musoh nyoe dalam ilée. Memang nyan saboh bita. Jeuet tapeugah ilôp lam aka nyan dalam konteks lagée nyang gobnyan peugah. Cuma tanyoe uroe nyoe di Aceh nyoe keupeurcayaan sesama droe hana lé. Nyan biarpun ureuëng dimeusumpah Quran ateueh ulée tujoh lapéh, gohlom jeuet tapeucaya abéh. Nyan meunan. Pajan cit jeuet tapeucaya abéh, meunyoe memang ka geupeugah gobnyan eunteuk tujuan arah eunteuk sama-sama lagée gob, beutôi ka geukorban droe geuh, peue na barakon meuteue nyang ka salah-salah buet geuteuboh. Mata barakon. Nyang geupeunyata bahwa nyang barakon nyoe memang ilôn beutôi ka meucawiek ngon si pulan jih, ngon si pulan nyoe, tapi uroe nyoe kon lé lagée nyan. Ya, cuma ta-eu arah mantong, ho keu nyoe tapeugah. Hana masalah tapeugah. Gobnyan bak geujak buet lagée lôn peugah meunoe. Oh, di awak jih keuneuk peutheun droe tapeugah keulompok droe, bah meunan jih aju awak nyan. Ya, itanyoe bék tuwoe tamumat, eunteuk lagée tujuan droe teuh cit. Peue na hon bansa Aceh nyoe. Lagée jameun meurajih, merdeka, merdeka ayo tapeugah. Ya kan? Meunyoe kan payah tapelajari cit pada masa nyang ka u likot. Di saat masa contoh Syeki mampu gerakkan masa, tetapi hana dapat dikendalikan. Teuntée dalam masa nyoe, teuntée na bersuara merdeka, macam-macam kan. Jadi, di saat Aceh nyoe dibi saboh poin lé Indonesia, bahwa Aceh tidak aman dan tingkat pengawasan dan tingkat keamanan Aceh harus diperketat. Bermakna jih, di sinan awaknyan akan jikirim teuntra u Aceh dan bermacam-macam. Nyoe kan saboh politik Indonesia cit untuk jineuk Aceh. Nah, di saat untuk memang mampu lom dengan keadaan lagée nyan, mampu lom geugerakkan masa lom. Nyoe ka lost control, sabab hana dikuasai oleh pemimpin kemerdekaan geutanyoe, hanya people power masyarakat. Ha, dan nyoe hana tatuho arah tuju dan siapa di belakang mereka. Apalagi nyan ureuëng nyang peureulée neuk peugah. Di saat lost control gobnyan, maka untuk yang sangat tersayangkan, peue mantong nyang na di Aceh dikuasai oleh gob. Nyoe nyang hana dapat, contoh lah tapeugah, dicok kekuasaan oleh militer. Maka enteuk kan meunyoe memang buet nyoe lagée geupeugah lé Syeki, tahap sa, tahap keudua dan tahap keulhée mampu geugerakkan masa, nyoe deungon segera merta nyan Aceh nyoe akan jimat lé militer. Di saat jimat lé militer, nyoe hana keuntungan keu geutanyoe bansa Aceh meubacut pih. Segala hasil nyang na di bumoe Aceh tanpa perbincangan DPRA dan DPRK, nyoe hana hasé keu geutanyoe. Nyoe kerugian keu geutanyoe dan keuntungan geutanyoe, keuntungan geutanyoe kesadaran bangsa, nyan saboh keuntungan. Tapi kerugian geutanyoe rot deh, peue nyang na di Aceh jiangkot ju luwa nanggroe, hasé nyoe, hasé jéh. Nyoe kerugian geutanyoe. Cuma uroe nyoe, peu kheueh Teungku Syeki ka sép syarat untuk geujalankan ata nyan secara neuduek-neuduek nanggroe, nyan nyang peureulée droeneuh pertanyakan bak gobnyan. Singoh sayang apabila singoh lost control daripada buet nyoe. Sabab hana safety di likot gobnyan. FT hanya people masyarakat. Mungkin dia tak amat parang. Pernah ban keureubeuen ureueng lhèe droe dua droe timbak. Ho tangieng ureueng untuk taneuk peugrak buet Aceh Merdeka nyoe. Hana safety dengan segera merta untuk taneuk cok di likot nyang na di likot gobnyan. Dan ureueng hana that peucaya pih lom uroe nyoe. Bermacam isu berkembang di bak bansa Aceh uroe nyoe. Awak BIN lah, awak nyoe lah, awak jih. Nyoe nyang tateupeue lé geutanyoe isu nyang berkembang di kalangan masyarakat geutanyoe Aceh. Nyoe nyang tasayangkan. Ya, betul ya. Ya, ka nyan inti jih, Bang. Man nyang ata neupeugah nyan inti jih kiban kan. Nyoe pih lagèe bak tu kan. Watèe ta surah lolok that pih. Nyang peureulèe jih kan inti jih kiban mah nyan. Meunyoe meunurot lôn, nyang peurtama, geutanyoe harus taeu ilèe nyang geuba lé gobnyan peu kheueh peumikiran peujuangan, peu kheueh peumikiran gobnyan nyang geuba dalam buet nyoe. Meunyoe geuba peumikiran peujuangan, teuntèe peujuangan nyoe adalah meulengkapi syarat. Nyang peurtama, neuduek-neuduek nanggroe, meustruktur secara meunanggroe. Dan di gobnyan pih di likot nibak nyan jeulaih, setiap na people power masyarakat, setiap na peunggerakan masyarakat, teuntèe na peunggerakan peumeurintah, meunyoe geupeugah dalam konteks Aceh Merdeka. Nyan na peunggerakan peumeurintah, baik nyan peurasingan ataupun nyan dalam nanggroe. Meunyoe uroe nyoe people power masyarakat nyang hana berasaskan sipeue-peue taneuk grak aju meunan singoh lost control. Nyoe nyang peureulèe taneuk sampaikan bak bansa Aceh dan bak pemuda-pemuda mandum. Jadi uroe nyoe meunyoe jeuet hana masalah. Meunyoe taneuk jak meuron-ron, silakan, teupulang bak droe maséng-maséng. Uroe nyoe peureulèe, meunyoe mampu keusadaran, preh mantong ilèe. Lôn takot eunteuk, meunyoe meunurot lôn, lôn takot rugoe eunteuk. Tapi ho meunurot ulôn droeneuh? Yang mulia Bang Jamhur, kiban pendapat droeneuh? Hai, tengok cit, karena bukan meunan tapeugah. Ketika ureueng na sidroe-droe ureueng peugrak peukara ideologi Aceh Merdeka dalam nanggroe, maka tengok soe gobnyan ureueng. Peue kepentingan gobnyan ureueng nyang peugah hai nyan. Karena bukan ureueng perjuangan lagut, bendera lagut, nyan tapeugah tentang Aceh lagut. Contoh ureueng, pakon nyoe droe neujak nyoe bak dum-dum, karena inoe na tapeugah peukara nanggroe. Ya, bah, jadi, nyang peureulèe geutanyoe teupeue nyoe bansa, bèk dipeugrup teuh lam peue. Ya, bah, kejadian katakan nyang ka likot. Watèe di Minimi, watèe nyang ka meuninggai Abu Rada, soe nyang peugah keureuja? Ureueng mandum-mandum intelijen peugah keureuja, maka jih ureueng nyoe Aceh prang intelijen. Jadi prang intelijen, prang propaganda nyang peuneupaham droe ureueng mandum. Prang betul lagèe Teungku Jamhur peugah. Uroe nyoe kan, geutanyoe generasi beuceureumat dalam takalon keuadaan. Geutanyoe kan, meunyoe peugah teuntang Aceh Merdeka, meunyoe peugah teuntang peuduek po kedaulatan, peu kheueh nyoe sesuai sebagai amanat nyang ka lheueh neulakukan lé wali, peu kheueh na meungikot, setiap na peunggerakan masyarakat, pasti na peumeurintah di likot nyan. Nyang hana, hana pat taneuk lakukan, sehingga akan lost control, hana soe kendalikan apabila mampu cit talakukan. Ya, maka hana mungkin. Nah, lost control, potong jauh tengok. Kemana? Dalam masa 20 jam mah hana mampu dia adakan pemerintah dengan secepat mungkin. Rasa ji, ya. Ya, pendapat lôn tak mungkin, Pak Wat. Man ho meunurot ureueng droeneuh teupulang kan. Man meulakèe mantong beujroh. Cuman droe kan dia hana jeuet tanafikan cit. Apabila cit na sidroe-droe ureueng nyoe neupeugah cit dari segi, dari penyampaian kalimat untuk kesadaran bangsa geutanyoe, oke, dapat diterima. Kan? Ya. Tetapi nyoe dalam kalimat, dalam politik, tiek kaméng pajoh leumo memang harus lagèe nyan. Nyoe takot jih lagèe jih, inti arti jih tiek kaméng pajoh leumo. Nyang pertama dilèe lakukan lagèe nyoe, singoh ka meudeh. Ha, nyan sayang kan. Ya, ya. Ya, Bang Warih. Bang Warih, Bang. Beutôi lagèe Wak Son peugah. Cuma nyang prinsip lôn nyoe pribadi bah. Meulôn meunyoe na aneuk bangsa nyang na teumike untuk tapeugah keu bangsa mantong, lôn hargai. Cuma arah eunteuk tanyoe kan harus tapeulajari lom, kan? Ya, betul. Tanyoe hargai memang perjuangan ureueng meumandum tapeugah. Oh, seandai jih tapeugah PA ka PA teungoh saboh saat awaknyan tapeugah sadar. Berarti awaknyan uroe nyoe na nyang salah buet kadang-kadang mungkin, ya kan? Meunyoe seungkira jih saboh saat awaknyan dipeubi thèe tapeugah aju bak bansa droe, tapeugah kamoe uroe nyoe barokon ka na keusalahan. Jadi kamoe nyoe uroe nyoe peusapat droe lom ngon bansa droe tapeugah. Harôh taakui cit, harôh tahargai cit, meuseu hana masalah tapeugah aju. Memang perbedaan pendapat nyoe bèk tapeugah saboh nanggroe Aceh nyoe lagèe lôn peugah meunoe. Saboh desa, saboh gampông, saboh keuchik, tanyoe nyang saboh meunasah watèe meugreb, saboh jamaah mantong memang na cit perbedaan, kan? Ya, nah. Cuma tahargai mantong hana masalah lagèe. Cuma talue mantong ngon treuk peu keuh ék beutôi teungoh, peu keuh hana beutôi. Nyan na, tapak tamita beutôi nyoe keu tapeugah. Beutôi bak tanyoe kadang-kadang teuk hana beutôi lom bak aneuk bansa laén, ya. Nyan na. Nyoe, nyoe, karena tingkat 24, tanggai 25 teungoh, nyan pasti na bantahan-bantahan teuk. Na bantahan dari si pulan nyoe, na bantahan dari si pulan jih bak media massa, ya. Bèk tapeugah bak media massa sosial nyoe lé. Tingkat media nasional tapeugah. Gerakan nyan pasti na nyang teuk nyang bantah, na nyang pujoe, macam-macam teungoh, ha. Empat Teungku Walidin geupeugah ka ikot laju ilèe peue nyang na. Nyoe bacut Teungku Walidin lôn sampaikan, dan mandum pih jeuet. Uroe nyoe kan, nyang hana jipham lé masyarakat Aceh, bahwa sajih intelijen jipham lé intelijen peue nyang berlaku di Aceh. Cuman, hana peunyata lé karena buet nyoe memang buet untuk peumerdeka trép proses jih. Cuman, informasi daripada masyarakat Aceh leubeh jiteupeue kiban keuadaan Aceh uroe nyoe lé pihak intelijen Indonesia. Lé pih nyoe tapeugah. Maka jih uroe nyoe teuka peunggerakan-peunggerakan nyang na di Aceh untuk jipeuseumpit ureueng nyang neuk lakukan peujuangan nyang seubeuna jih, nyang di Aceh. Maka jih jipeukaco keuadaan di Aceh supaya nyak jeuet jitambah keamanan, pengawasan nyang berlaku di Aceh, baik nyan secara TNI ataupun secara intelijen laén-laén. Karena awaknyan jiteupeue peue peunggerakan di likot, seulama nyoe nyang na di Aceh. Ha, nyoe selalu harap beumuphom peunggerakan seulama nyoe nyang ka berlaku di Aceh jiteupeue awaknyan. Maka jih awaknyan deungon cepat-cepat jilakukan nyang lagèe nyan. Ha, supaya nyak kaco keuadaan Aceh, nyak itamah pengawasan dan pengamanan di Aceh. Meunyoe memang berhasil ke tahap nyang jenjang nyang leubeh tinggi lom, nyang mungkin akan meudeh, karena jiteupeue peue nyang kana u likot, nyang akan terjadi di likot nyoe, meuhana peugah lagèe nyan. Nyoe lôn rasa beumuho, beumuphom, meunyoe tapeugah beuilah teuk. Nyoe pi bak media nyang luwah kan. Nyoe Bang Amar peugah na geupeugah haba nyoe, peue hana peumasukan. Neupeugah Bang Amar dah. Nyang Bang Amar ka trép bak keudua meunoe Nabi juga. Di kamoe kadang le salah bak penyampaian meunoe. Nyoe le tapeugah haba kamoe le salah. Bang Amar. Oke, hana peugah Bang Amar. Tapulang bak Mulia aju kan? Kiban nyang Mulia. Pulang ju bak Panglima ya. Tetap oke, kiban kabar? Tetap lagi kan, oke, yang oke, pendapat kita yang punya rezeki, tetap yang karena bukan menang. Belum jeuet lagi punya lagi yang cara kerja. Cuma, ureueng droeneuh kok teupeulak, Pak. Ureueng nyoe cuma nyang peureulèe kan tengok tapeugah leubeh. Bèk tengok di dekat nyoe kan, menyelesai bagai. Nyan boleh paham. Cuma ureueng droeneuh haus ke nyoe. Dan perjuangan lam nanggroe, lagut. Jadi lagut. Ijak nyan di muka partai, nyan pih lagut di muka bendera. Ijak nyoe geumè nyan, nyan pih lagut. Pokok jih dia buat perjuangan Aceh nyan jiungkat. Dia ureueng-ureueng nyan hana meununggu tu. Nyang meunan waréh boleh tapeugah keu beutôi. Ya, ya. Dia baru menggunakan. Tetap nyan mè ureueng lain. Sabab pakon ureueng geutanyoe dibuka bah beutôi. Mandum seutia, karena ureueng geutanyoe seutia that keu nanggroe. Teuma inoe cara hana geutanyoe lé. Ya, menjadi orang cuma meunoe kan, meunyoe kheun ureueng tuha, meunyoe kiban, beujeuet tacok laba bak gob muka. Na cara. Tacok laba bak gob muka, jeuet. Meunyoe geutanyoe ureueng peujuangan. Na cara Teungku Arif. Ya, betul, betul, kamu. Ha? Ya, bèk sampai kan? Bèk sampai gob mukat jak cok laba bak lapak geutanyoe. Jadi kan dak jeuet geutanyoe beutacok laba hinan. Ha, nyoe kan kalimat politik. Jadi ureueng-ureueng politik uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang peugah droe nyang memang ka na di luwa nanggroe, pemerintah berasingan, nyoe jeuet geucok keuntungan hinan. Meunyoe jeuet, kiban cara geucok, lagèe nyan. Nyan kan teupulang pike kepada ureueng nyan, tapi kadang sebahagian hana ingin geucampu, hana ingin meujampu-jampu. Contoh tapeugah lagèe masa referendum. Masa referendum nyoe kan hana saboh peurintah daripada droe geuh. Nyoe kan ka dudoe baru na saboh dari panglima-panglima wilayah baru saboh na dukungan. Nah, lagèe nyan baru na dukungan dudoe. Ha, nyang keuh nyoe keusimpulan geutanyoe taneuk peugah, peue teuh na cara untuk tacok keuntungan daripada nyan. Nyan nyang sangat penting. Ya, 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 ya. Bang Agam kiban? Peue na peumasukan Bang Agam? Kadang kamoe na nyang salah inoe kan? Tapi nyoe lagèe droeneuh peugah awak son. Awaknyan meudawa ureueng nyoe kon lapak lagèe tanyoe meukat tapeugah. Kaya lé. Ya. Awaknyan bah jeuet tapeugah aju bah teulena deungon lapak nyan le ilèe tapeugah. Lam ruweueng lapak nyan beujeuet na keuntungan tanyoe. Oh, bah meudawa tadi ilèe lagèe haba nyan, ka? Ya, kain paki na ilèe tanyoe kan deungon kain paki awaknyan, keuleumahan awaknyan saboh saat kan deuh cit, memang deuh awaknyan. Awaknyan cit ka memang ka pruet droe ka dipeuleumah bak ureueng ramé mandum. Pat keuleumahan si pulan nyoe, keuleumahan si pulan jih, si pulan jih lagèe nyan cit, ya. Ya. Tanyoe ka maju keuleumahan. Pemimpin-pemimpin politik di perasingan uroe nyoe harus geucok sempena nibak inan. Nyang bahwasa jih geusampaikan peu kheueh nyan meunyoe secara teuntera nibak keamanan PBB, meunyoe secara diplomasi keu donya-donya, wai geupeunyata nyang bahwasa jih keuadaan Aceh uroe nyoe hana baik-baik saja, keuadaan Aceh bergejolak kembali. Nyoe kan penting kalimat-kalimat nyang harus disampaikan lé ureueng nyoe keuh keuntungan keu ureueng-ureueng peumerintahan nyang na di perasingan. Bèk geubeuet geuseungab. Sabab untuk taneuk geurakkan pih, bèk sampai teumeung cok manfaat lé gob, lé awak luwa, lé awak di Jakarta. Walaupun filem awaknyan. Ha, dalam filem awaknyan dak jeuet beuteutamong keu geutanyoe jih sigoe, tapeugah aju ih keuadaan di Aceh. Lagèe nyan. Berarti tapoh keudè klaim dong. Kiban? Tapoh keudè klaim dong, oke. Ka saboh keudè klaim dua boh toke. Jadi kamoe nyoe nyang jimat biaya geutanyoe bacut. Ya, betul, betul. Sampai habis, tinggal bekerja kan. Tinggai peugah keureuja sagai. Hai nyoe, ndak geutanyoe pih seubeutôi jih lagèe nyan cit cara. Nyang peurtama, hana meunyoe peumeurintah sistem untuk neucok nanggroe geupeugah kon lhèe boh cara. People power dengan sistem militer dengan sistem diplomasi. Nyoe lhèe boh cara nyoe nyang teuh phon nyang neuk geujalankan. Uroe nyoe saban-saban takalon lé geutanyoe, contoh tapeugah nyoe mah cakap Habib Yusra. Geupeugah lé gobnyan sering geunaungkan secara diplomasi. Oke, jalankan secara diplomasi wajar. Jalankan. Apabila diplomasi hana dapat dijalankan dan donya pih hana ibi pengakuan geutanyoe secara dukungan seupeunôh jih, karena gob pih dipertimbangkan ekonomi untuk dengan Indonesia pih sangat keuntungan. Hana mungkin ya dukung geutanyoe dengan hana peue-sapeue na uroe nyoe. Nyan pih soe mantong uroe nyoe that nanggroe sahabat geutanyoe di masa lampau. Turki uroe nyoe hana mudah-mudah jak peugah lagée nyan. Jak dukung geutanyoe deungon peunyataan sipeunoh jih. Nyan bukan terancam perdagangan awaknyan deungon Indonesia. Uroe nyoe pajek keu awaknyan padum penghasilan keu Turki ngon Indonesia uroe nyoe. Nyan nyang harôh tateupeue geutanyoe. Hana mungken jak anggôk secara sah-sah bak geutanyoe. Nyoe nyang peureulée neupeugah secara diplomasi. Ha, kan? Secara people power, teuntée lagée Syeki gerakkan cit. Lagée nyan cit akan digerakkan deungon tapeusapat masa, baik nyan di daerah, lheueh nyan daerah keu wilayah, lheueh nyan daerah, wilayah keu pusat. Lheueh nyan meunyoe memang secara masa hana berhasil, baru tagerakkan secara militer ataupun deungon sigoe ju mandum lagée nyan. Nyoe kan lhée boh cara nyan. Uroe nyoe ka geugerakkan lé Syeki, cubalah ureuëng-ureuëng nyang memang peugah droe pemimpin pemerintahan di perasingan, silakanlah unjuk diri untuk peugah keadaan Aceh hana ka lagée nyoe di Aceh. Nyoe kan saboh poin cit keu ureuëng nyan, tanpa tatreun modal. Kiban nyang mulia, kiban nyang mulia. Toh, alhamdulillah, hai. Pak Teungku Agam. Teungku Agam. Baru tentang nyang penyampaian, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn hana lôn peugah haba ramé, inoe lôn simak mantong lé. Hana masalah, Haji. Ramé kiban droe nyan. Han teungoh ramé, teungoh bak keudè. Oh, mungkin bak keudè. Peugah lé Teungku Agam bak komen nyoe. Tatimbak tupée mantong payah talakée idin bak po lampôh, apalagi muprang nyoe kon. Jeulaih Teungku Agam, meunyoe seucara prang, teuntée meunyoe masa wali akan geukirém surat keu keamanan PBB. Nyoe awaknyan nyang bertanggung jaweueb teuntang keamanan donya uroe nyoe. Teuntée harôh na surat nyan, sana anteuk awaknyan hana tusoe ngon soe jak beutupat, nyoe meunan. Nah, meunan cit deungon secara diplomasi. Uroe nyoe urusan diplomasi, putra agensi ataupun syarikat-syarikat peue nyang ka bernaung di bawah PBB teuntang peukara diplomasi. Keu nyan, keu CNI, peue Asia Award dan bermacam-macam. Jadi, menurut droen, Teungku Waréh, peue teuma lé nyang harôh talakukan phon nyoe? Hai, lagèe haba nyan, ilôn ka lagèe haba nyan cit, haba ngon droe, droeneuh peue niet? Kadang tanyoe cit saboh dua. Ka ya? Kon, iroe ku kon, menurut ku, keadaan Aceh nyoe secara haba bangai tapeugah kon. Keadaan Aceh, meunyoe taneuk peugah secara diplomasi, uroe nyoe, minim that pengetahuan bansa Aceh, SDM geutanyoe, walaupun peugah jai ureueng carông, teutapi uroe nyoe ureueng geutanyoe mantong lagèe wali peugah uroe nyoe. Lagèe kheun wali, ureueng geutanyoe Aceh kayée maté. Seakan-akan meunyoe tajak muprang singoh, ka maté di aju. Padahai keu maté nyoe kon adalah ajai trok ajai geutanyoe. Ka nyoe meunan? Ha, ya, betul. Nyoe keuh uroe nyoe keuleumahan ureueng geutanyoe Aceh. Walaupun SDM ureueng Aceh 10 thon teuk carông aju-aju, le that master atau profesor, teutapi hana lé ureueng teujeuet meusu nyang hak nyang beuna. Nyoe sagai, ya, keuleumahan geutanyoe. Ha. Meunyoe taharapkan nibak ureueng-ureueng intelektual, ureueng-ureueng carông. Ha, meunyoe ureueng carông, teuntèe jiteumpôh jalan diplomasi. Peue nyang meunan? Jalan diplomasi, ya, hana jalan lé uroe nyoe. Hana soe ék neuselesaikan. Teungoh hana ék teumon peureumeun ni keu geutanyoe, sedangkan uroe nyoe keuadaan donya deungon ekonomi nyang marat-marit. Peureumeun jak peureumeun deungon konflik geutanyoe. Uroe nyoe mau tak mau, bak droe teuh teupulang mandum. Bak bansa Aceh, kiban sikap. Meunyoe taneuk peugah haba seucara gét-gét, seucara meunoe, seucara meudeh, gob han akan jidukong geutanyoe. Meu'ah cakap, uroe nyoe lôn bangai, meuseu meunan lah tapeugah ka. Contoh lôn peugah, lôn bangai. Lôn hana jeuet sapeue, kuteumuléh han jeuet. Teutapi meunyoe su raya tanyoe teuga, ureueng asai meurumpok geutanyoe ka seugan jih. Ha, meunan cit keuadaan Aceh. Meunyoe memang tanpa keukuatan, Aceh akan hi bangai. Uroe nyoe kan tapeugah haba geutanyoe nyoe meusikrek hana yum. Pakon meunan? Sabab hana deuh keukuatan di likot geutanyoe. Singoh droeneuh akan jipeumulia, lôn akan jipeumulia, Teungku Agam akan jipeumulia, Panglima Muda akan jipeumulia, Aneuk Muda Langsa akan jipeumulia. Pakon jipeumulia walaupun salah tapeugah haba? Karena keukuatan di likot geutanyoe na. Ha, nyoe sapeue hana. Taratoh teuk boh-boh yè beureutoh meusapeue tan yö ureueng, malah itamong lom bak komen, "Peue kaprak, keu peue kaprak, boh geuh," macam jikomen. Tetapi apabila keukuatan ka na, tamtum su budé gra aju nyoe, awak komen lam broh ilop. Meusapeue hana lé peugah. Maka penting keukuatan ilèe meunyoe meunurot lôn secara militer, tapi meunyoe meunurot ureueng laén hom, penggerakan phon. Baik nyang filem ataupun nyang kiban. Ya, ya, ya. Hai, sidroe kupeugah haba ka padum uroe kira aju seulama kupeugah haba nyoe that jai meungon ngon polisi, ilakèe meungon ngon polisi. Bibi meudroe beureuntèe. Oh, iya. Dan tanyoe nyoe Teungku Agam tu, nampak, oh, tidak, mungkin jeuet geubi meukalam-kalam bacut. Kiban pendapat Teungku Agam? Teungku Agam bak keudè kan? Bak keudè. Ada pulang lom bak Panglima kadang-kadang tu na masukan lom. Kiban Yang Mulia. Hai, droe ku meunyoe maté ka abéh bateri, hana putroe cah, hana moto tan cah. Lanjut je, lanjut je. Hai, kiban cara tagrak aju hana tamat beudé. Berarti sejarah ayah lôn aju kan, daerah Tanoh Mirah Kuta Binjai deh. Ngon ayah lôn berarti i tanoh udeb-udeb nyan. Ayah lôn berarti drop dengan partai awak tentera lheueh 2000, karab tamong 2005. Jadi, ipoh ayah lôn keunoe punyueng. Dan pi ka kle lagèe nyan, hana pi geujak pi panglima u rumoh, hana pi sapeue-sapeue hana lé ju. Ka putôh ju. Nyang kaya, lagèe beutôi gob. Aneuk Teungku Arif, baru nyang mantong tapeugah empat kali komen, bèk teuga that neutoh angén. Ya, meunan. Baru tapeugah nyoe. Yo, kan. Jaweueb botak, hai. Jaweueb botak, Haji Naik juga, jaweueb botak, Iban. Kan baru mantong tapeugah nyoe, langsung ikomen. Nyoe jaweueb botak nyoe, awak Aceh peue awak Jawa dia? Jeuet, neuyue langkah watèe ju, talakèe pendapat bacut. Watèe jih beukompak bacut. Pane na jeuet-jeuet lagèe nyan jih.